Sidrunimaa võinuks olla üsna nukker ja mustvalge paik, kui siin juba ammustest aegadest ei elanuks kuulus Picassode suguvõsa. Kus aga värvi ja kunstniku kätt tarvis läks, olid nemad alati platsis. Nii võõpasid nad värske värviga üle eakamaid sidruneid, kelle kered aastatega luituma kippusid, tätoveerisid julgete noorte ustele ja kapotikaantele kõiksugu põnevaid mustreid ning meikisid vigastada saanud sidrunite kereosasid. Picassod maalisid rõõmsaks ka garaažiuksi, joonistasid teedeäärsetele liiklusmärkidele vahvaid pildikesi ning minkisid erksateks fooride silmasid. Töö, mida Picassod tegid, võis tunduda paljudele pelgalt lapsiku mänguna, kuid tegelikult muutis see kogu Sidrunimaa palju elamisväärsemaks paigaks ning sellel oli ka üsna mitmeid praktilisi väärtusi. Enne vanasti, mil Sidrunimaa oli veel palju plassim ja ilmetum paik, juhtus ühel ilusal päeval hunnitu lugu. Ühes teede ristumispaigas sattus Picasso teele üksik kolmesilmne foor. Ta seisatus värvipottide kolinal kahvatu tegelase ees. Kes sina oled? Ja mis sa siin tühja tolmud? Alustas sidrun veidra olendiga juttu. No, poetas foor vaikselt. Ma olen foor. Ja mis mul siin ikka muud teha, kui tolmu koguda? Mitte keegi mind ju ei märka, ega mu silmadesse ei piilu. Kunstniku härra silmitses ainiti oma värske tuttava näojooni ning lausus. Ära ole kurb. Mõtleme midagi välja ning teeme sind kaunimaks. Sul on tegelikult ebamaiselt ilusad silmad. Need vajaksid ainult pisut värvi ja usu mind. Viimse kui sidruni pilk jääks sinule pidama, teadis Picasso. Ma võõpan su kõik 3 silma erinevat tooni. Üks roheliseks, teine kollaseks ja 3. punaseks. Selline lõbus kombinatsioon ei saa küll kellelegi märkamatuks jääda, pakkus Picasso ning asuski kaasase nõusoleku peale pintseldama. Nii saigi foor lõpuks endale suurepärase väljanägemise, mis juba eemalt kõigile laternasse torkas. Oi, pobises oma uuest välimusest pöördes olev foor ning vilgutas vaimustusest silmi. Aga tead, mis? Oli Picassol juba uus idee tekkinud. Et su päevad veelgi vahvamad oleksid. Maalin sulle siia ühe nunnu looma seltsiliseks. Millist elukat sa tahaksid? Joonista zebra, hõiskas värvikirev foor. Mõeldud, tehtud. Picasso haaraski oma pintsli ning võõpas foori juurde tee peale uhke, triibulise zebrapoisi. Isver kui numpsik, hüiatas oma uuest lemmikloomast vaimustuses olev foor. Nii oli foor saanud tänu Picassole endale lõbusad, värvilised silmad ja vahva triibulise zebra. See kõik ei olnud aga mitte ainult nunnu ja äge, vaid sellest tõusis ka palju praktilist kasu. Nimelt said Sidrunimaa elanikud tänu Picasso kunstiteostele seada paika reeglid, mis aitasid neil turvaliselt ja teineteist arvestavalt suurtel maanteedel ja ka väikestel teekestel liikuda ja liigelda. Ja nii oli foorist saanud ühtäkki üks Sidrunimaa tähtsamaid ja värvikamaid tegelasi.